Bueno, como pueden ver aquí, ¿se acuerdan de este aire que me marcó error CH10? Entonces aquí está, le estoy colocando otro motor para que vean que sí es el motor y no es la tarjeta. Ahí está el motor viejo está ahí y este es el motor que le estamos agregando. Entonces prendemos el equipo para corroborar que no marque ningún error. Enciende el equipo normal. ¿Y cuánto costó el motor al fin? Ya arrancó el motor normal, 100% operativo. Le cambiamos el motoventilador o el fan, como le dicen muchos, y está 100%